Ƀan hiam gač nga. Kơkuh. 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 Krao čĭt. Sang hiam. Sang mơ̆n đôč. Jua ngă. Yang jua ngă. Hiam sang. Tơlăng sô. Anai sang. Mơ̆n đôč anai sang. Anai, ƀan sang. Mă biă yơh, pơmĭt. Pơmĭt ƀah pơlăn. Mă ƀơ̆ng. Kơ sa. Pla. Tŭ ñam. Lăng. Lăng ñam. Tơlơi grê ta pla lăng. Mơ̆ ƀan tơlơi krong. Să anai, krong să anai. Anai čeh. Lăng anai, krong. Ôkê. Tơlơi brơi, brơi ta grê, ană grê Đêga ta pla. Ƀing boh kroh, ƀing krong, ƀing hăng. Ƀing ta ñăm tơtŭ. Ƀing tơi. Pla tơ ƀơ̆ng ta, thâo ƀơ̆ng ta pĕ boh ƀơ̆ng tơ mơ̆n yơh. Tơlơi ană grê Đêga. Tơlơi kơ Thái, tơlơi pơčah Thái anai, ayŏng adơi Thái ta khăp mơ̆n. Anai. Lăng. Krong. Yă boh hĕn. Krong. Pơ anai. Mĭt să yơh kơ. Pĕ mĭt tơlơi anai. Să yơh. Ană ƀơ̆ng. Ƀing prŏ kuih ană ƀơ̆ng. Čim. Tơlơi să. Să yơh. Kơ ƀơ̆ng. Să ƀơ̆ng. Să. Jong. Phun tai. Čah, phun tai. Čah lan. Jong. čong. Tơ anŭn ñu. Tơ anŭn yơh. Đom rong, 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 rong. Čih kha rah. Tơ ta anai prăk anai, anai pơsar anai. Kha anai, anai klei anai. Anai kruai đa anai čih sar anai. Ƀuh. Čih sar anai. Yang hiam lah. Yă anai ngă hŏ anai, anai, anai. Hiăp yang hŏ. Anai. Năt anai prŏng anai. Anai yang prŏng anai. Hiam biă yang anai. Yua hmâo anai 10 phần, pĕ 10 phần. 15 phần anai yang anai. Đơ đar anai. Krŏm lĕ čuh lĕ čuh. Ôh. Hiam lah. Prŏng. 20, 30. Čuh lĕ čuh. Anai, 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 anai.